cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ kueŋ piny. Ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn ruacdan ɛn ca lat rɛy wec kä Bentiu kɛ nath diaal tin kɔn tin te kä kɛm kiɛ IDPs kiɛ ni te kɔn te ci jiɛn rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ ko̱r te i̱ tuɔɔkni kɛ ruɔ̱n 2023 ɛ wal. Ca lat ɣöö tëëkɛ mi ca lat ɛ kɛn. Ca lat ɣöö nɛy tin te kä kɛm kiɛ IDPs rɛy wec kä Bentiu ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci World Food Program kiɛ WFP cɛ luäk cɛ jɛ gäk kiɛ cɛ kuän cɛ jɛ gäk. Nɔmɔ ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱r kɔn ban lɛr in kɔn nuŋ kɛ, banɛ kɛ liŋ a gua̱a̱ go̱r ɛ jɛn ɣöö dee raan derɛ subscribe kiɛ dee nyuak a nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ jɛ cu liŋ a gua̱a̱ ɛn lɛr ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci nɛy tin te kä kɛm Bentiu lɔcdiɛn jiääk kɛ World Food Program kiɛ WFP kɛ ɣöö ci luäk, kɛ ɣöö cikɛ luäk gäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn ɛ lat ɛ gɔaa kiɛ ca duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn gäk kɛ kuän ci kɛn luɔtdɛ ci kɛn lat ɛ gɔaa. Ɛn täämɛ cuc naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ rikä mɛn ca nööŋ ɛ World Food Program kiɛ WFP kɛ ɣöö cɛ kuän gäk kiɛ cɛ luäk ɛn la thop ɛn wän cɛ jɛ gäk kiɛ cɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ derɛ jɛ nööŋ. Tëëkɛ rik ti ŋuan ti te thi̱n ti ca nööŋ, thil kua̱n rɛy wec ɛn dan ɛn ca na naŋ thi̱n wi̱i̱ tin kɔn tin ca nɛy la refugee cakɛ la̱th thi̱n kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔkni kɛ ruɔ̱n 2023. Ɛ rik ti̱ti̱, kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti dɔ̱ŋ ca luäk ca jɛ dee gäk kɛ jɛ ɛ UN kiɛ World Food Program. Ce̱tkɛ mëë ca lat, kɛ jɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱ ɛ ram kɛl mi la kuäär kiɛ coordinator IOM kiɛ nɛy ti kɔn tin, ku refugee kulɛ cieŋ kɛ tetdiɛn tin la luäk ɛ nööŋ kɛ naath cɛ lat ɣöö, kɛn kua̱r South Sudan dee kɛ ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kɛ nɛy ti kɔn ti la IDPs kiɛ nɛy kɛn diaal tin kɔn ti kä kɛmni, dee kɛn kɛ luäk kɛ jɛ kɛ ɣöö ruɔ̱n 2024 bɛ thil kuän mi ba luäk nɛy ti kɔn tin, la da̱a̱k kiɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wi̱i̱ni, kä kɛmni kiɛ tin la refugees. Ca latdɛ kɛ nɛy ti kɔn tin, ti luäk ti tit kädiɛn ɛn ɣöö thilɛ luäk mi ba thop kiɛ thilɛ mi gɔaa mi ba lɛ ka̱m nɛy ti kɔn, tin la refugees. Nɛmɛ ruac mi ca lat, ce̱tkɛ mi naan cuc na lo̱ŋ rɛy wi̱i̱ni ti ŋuan täämɛ nɛy ti kɔn tin la tin te kä kɛm kiɛ ti la refugees, ce̱tkɛ mɛn ti Ethiopia kiɛ ce̱tkɛ mɛn ti Uganda cu mɛn ti Kenya, ca lat ɣöö cuc na thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ kuän mi nööŋkä kiɛ cɛ thil luäk mi lɛl ɛ thop ɛ nɛy tin kɔn tin la luäk ɛŋun i̱ wän. Nɛmɛ lɛr ci kɛn lat ɣöö kɛn ci nɛy tekɛ luäk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ nɛy ti ŋuan luäk nɛy kɛ. Nɛy tin kɔn tin, bä rɛy wec kä Sudan rɛy ko̱rdan a ci tuɔɔkni kɛ jɛn pay ŋuan ëëdan ca lat ɣöö ci luäk kɛɛliw cɛ wä kä kɛ. Ɛn nɔmɔ ci UN cɛ lat ɣöö nɛy ci nɛy cuc kɛ ɣöö ci ko̱r ŋuan ci thi̱n kä go̱r nɛy ti ŋuan go̱r kɛ luäk. Ɛn täämɛ yɛn nɛy ti kɔn ti la South Sudanese, kiɛ refugee tin kɔn la ji̱ South Sudan. Dee yɛn loc dee wec kiɛ dee a te duɔ̱ɔ̱p dee yɛn rialikä mi bia kuän bia jek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö täämɛ ca kuän ca jɛ gäk kɛ kɛn, nɛmɛ ɛ jɛn mi jak nɛy kɔn te rɛy wec kä Bentiu kiɛ IDPs ɣöö bikɛ bä raar bi kɛn, nyuɔth ɣöö cɛ thil kuän mi te thi̱n kiɛ ci luäk cɛ thil, kä nɛy diaal ku kɛn duniɛn diaal ku kɛn ɛ jek kä UN. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic ɛ, kɛ ɣöö nɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 thilɛ mi cɔal i̱ kuän kiɛ thilɛ luäk mi ba thop mi ba ka̱m nɛy tin kɔn ti la refugees. Ɛn täämɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee raan derɛ pur dee raan rɔ go̱r gua̱a̱th mi gɔaa mi derɛ pur thi̱n. Ɛ ni mi cɛ kulɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kua̱r kɔn la kua̱r South Sudan ci kɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn ci kɛn rialikä. Kɛ ɣöö ɛn mɛn lat kɛ lat jɛn ɣöö ɛn, kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱ri ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Ɛn nɔmɔ, jakä naath kɛ ɣöö bi wi̱cdiɛn bɛ te cuŋ kä bä. Mi nyuuth ni ɣöö mi UN mi cɛ lar ɣöö thil kuän ben ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024, dee UN kiɛ World Food Program, derɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ naath bä kɛ loc dee wi̱c kɛ jɛ derɛ jɛ rialikä. Mi cɛ ku kɛn loc ci kɛn kɛ dee naŋ wi̱n kɔ̱kiɛn loc cɛ ci thil kuän loc bi naath loc dho̱rkiɛn. Derɛ jɛ go̱r ɣöö derɛ kɛ moc kɛ thɔr biɛɛl tek wä kɛ ciɛɛnikiɛn kɛ jɛ kiɛ dee, nɛy kɔn la South Sudanese dee kɛ loc cäŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee la̱rɛ kiɛ dee jɛ request kɛ ɣöö bi naath bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bëë. Cu mɛn täämɛ thilɛ nɛy ti ci ni ka̱p kɛ bɛl kiɛ kuän kiɛ ni wal, rɛy wec ɛn da̱a̱n ɛn ti naath thi̱n ce̱tkɛ mɛn ti Ethiopia, Kenya, Uganda kiɛ wi̱i̱ ri kɔ̱kiɛn. Cɛ thil kuän. Nɛmɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t mi bi bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, mi nyoth ɣöö dee naath dee kɛ ca̱r täämɛ, dee kɛ pur kɛ bɛl, agriculture dee la nhiam kɛ ɣöö dee buɔth dee jɛ woc. Cieŋ ni min wä na gua̱a̱k kueny bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kueny ɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 ca lat cɛ bi pa̱k. Ba yi̱k la̱th lät, kä ba jɛ lät kɛ pay 12. Ala nyoth jɛ ɣöö ca gua̱a̱th mi diël luŋ ca jɛ ŋun kɛ ɣöö a tuɔɔk ni kä pay 1 wä ni pay 12 tɔ̱ kiɛ peth 11 bi na lät kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba di diaal bakɛ rialikä, ba Unified Force ba jɛ la̱th lät kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ ga̱ŋ kɛ ɣöö Unified Force ji̱n di jɛ dan ca ŋi̱i̱c kä ruaadɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ bi cieŋ a jiäk thuk duëli kiɛ cɛ bi guic ɣöö tëëkɛ nɛɛkɛ ti ŋäcɛ. Ca lat ɣöö nɛy diaal bi kɛn kɛ kɛp agɔaa kɛ ŋi̱i̱cä dan ca ŋi̱i̱c kɛ. Nɛmɔ ɛ jɛn lɛr dan ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin ca lɛr mi ca jɛ nööŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn ku la wä guäthni ti kɔ̱kiɛn tin kɔn dee kɛ wä thi̱n. Lɛr mɛ ɛ jɛn ɛn ca lat ɣöö nɛy tin te kä kɛm kiɛ IDPs rɛy wec kä Bentiu ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ organization cɔal kɛ World Food Program. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn luäk ci kɛn ɛ gäk kä ci kɛn na jiök ɛn ɣöö mɛ gak kɛ luäk ɛ kui̱c ɛmɛ kiɛ nɛmɛ nɛnɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ jiäth lɔaac cɛ ji̱ nööŋ amääth mi go̱o̱r ɣöö dee nɛy ti kɔn tin la kua̱r kä UN kiɛ World Food Program kɛnɛ organization kɔ̱kiɛn nɛy ti kɔn tin luäk kɛ naath dee kɛ na a yɛ gɔaa kiɛ dee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö cɛ kɛn kiɛ cɛ thil mi bi kɛn lɛ luäŋ kiɛ bi kɛn nɛy ti kɔn dee kɛm bi kɛn kɛ luäk. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn likɛ nɛmɛ, kua jɛ go̱o̱r ɣöö bia news kiɛ ruac ɛmɛ bia ja̱ŋ nɛy kɔn kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kui̱c ɛn ɣöö te thok Nuɛɛri channel te thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɛn lɛr dee kɛn ka liŋ ni ciaŋ gua̱th tin kɔn go̱o̱r kɛnɛ. Ɛn bia kɛ mal kä Nuɛɛr Online kä ban lɛni jek bä Nuɛɛr Online TV. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut luŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.